Mose lekhabu masa, Genesis kiti semtilbu, bung 1, athupi, leiset le mihem kisem. Semtil in Pathen in van le leiset ahin sem tai. Ahin leiset chu alim le agong bei ahi nalaiyin, twipi thuh tah in akikhangin, achunga thimpi ana jinge. Hichea chun Pathen Lhagao twi chunga ana lamleng len ahi. Chuin Pathen in kho hung vah hen atile, kho ahung vah tai. Pathen in khovah chu aven ahile, apha lheh jengin, hijeh chun Pathen in khovah le muthim ahin sep lhen tai. Chua chun Pathen in khovah sun asah in, muthim chu jan asah tan ahi. Chuti chun nilhah ahung umdoh in, jingkah jong ahung umdoh tan ahile, nikho khat ahitai. Hichun Pathen in twipi lah a chun vanthemjol hung kidal hen lang, twipi chu alang langa dal tan hen, atin. Hiti chun Pathen in vanthemjol ahin jamdoh paiyin, vanthemjol noiya twipi le vanthemjol chunga twipi chu adal tan ton ahile akikhen lhon tai. Pathen in vanthemjol chu van asah tai. Hiti chun nilhah khat ma ahung umdoh in, jingkah khat ahung umdoh tan, nikho ni alhing tan ahi. Chujouvin Pathen in vannoiya twipi mun khat na hung veikhom hen lang, chuteng le leiset tolgo jong hung kilahdoh hen, atile, chutobang chun ahung um jenge. Chuin Pathen in jong tolgo lai chu leiset asah in, chule twipi veikhom chengse chu twikhanglen asah tai. Pathen in aven ahile apha lheh jengin ahi. Hichun Pathen in leiset in hampa, amu nei hamphung, aga thei thingphung, aga achi dinga amu nei cheh, ama ama chi dungjui cheh in hin sepdoh hen lang, leiset chunga hung kehdoh u hen, atile hiti chun ahung kehdoh tauve. Leiset in hampa ahin sepdoh tan, hamphung, ama ama chi dungjui in ahung kehdoh in, aga thei amu nei thingphung ama ama chi dungjui in ahung kehdoh tauvin ahi. Pathen in avet le apha lheh jengin ahi. Chuti chun nilhah khat le jingkah khat ahung umdoh in ni thum alhing tai. Pathen in sun le jan sepkhen dingin vana vanthemjol avah thei vah ho hung kigol u hen lang, hiche ho chu kum kihei chin melchih nan jong, nikho simtoh nan jong, chule kum simtoh nan jong pang u hen. Chujongle hiche ho chu vana vanthemjol a konin leiset salvah in pang u hen, atin ahile hiti chun aum tai. Hichea chun Pathen in vah alen cheh ni asemin, vah alen jo chu sun laiya thunei dingin apansah in, chule vah aneo jo chu jan laiya thunei dingin apansah tai. Hiti chun ahsi ho jong ahin sem tai. Hichengse chu Pathen in vana vanthemjol a chun agolin, leiset chung salvah ding le sun laiya thunei ding, jan laiya thunei ding, chule khovah le muthim sepkhen dingin apansah tan ahi. Pathen in aven ahile apha lheh jengin ahi. Chuti chun nilhah khat le jingkah khat ahung umdoh in nikho li alhing tan ahi. Chujouvin Pathen in jong twipi hin ahon hona kijot le ding ganhing tamtah hin sepdoh hen lang, chule leiset chunga, leiset chung vana vanthemjol a jong vachate adung avaijin hung leng leu hen, atin. Hiti chun Pathen in twikhanglen a ganhing len tahtah le ahing thei adang dang akijot le dingin asemin, hiche ho chun twi akidilsah sah uvin, ama ama jat cheh in alhauvin ahi. Chujongle ajat jat in alha nei vachate jong asemin ahi. Hichu Pathen in avet le apha lheh jenge, abonchauvin Pathen in phatthei aboh in, hin phauvin lang pung uvin, twikhanglen a twi dimset uvin, chule leiset chunga vachate jong pung u hen, ati. Chuin nilhah khat le jingkah khat ahung umdoh in ni nga lhinna ahitai. Chuin Pathen in jong leiset in ama ama jat dungjui cheh in ganhing hin sodoh hen lang, in a vah ding gancha hihen, a-oh ma kithol ganhing ho hile, chule leiset chunga gamsa ho hijongle, ama ama jat dungjui cheh in hin sodoh hen, atin. Hitobang chun ahung sodoh tan ahi. Hijeh chun Pathen in leiset chunga gamsa ama ama jat dungjui cheh in asemin, in a vah ding gancha jong ama ama jat bang bangin, chule tola kithol ganhing ho jong ama ama jat dungjui cheh in asem tai. Pathen in aven ahile apha lheh jengin ahi. Hichun Pathen in jong, eihon, eiho lim hin eiho tobang mihem sem u hitin, chuteng amaho chun twikhang lena nga ho chung hihen, vanlaijola vachate chung hihen, ina vahthei ganchate chung hile, leiset pumpi chung hihen lang, chule leiset chunga a-opma kithol chengse chung hijongle, thunei vaihomin pang uhen atin. Hitichun Pathen in ama lim mong mongin mihem chu ahin semin, Pathen lim tobang bangin amapa chu ahin sem tai. Pasal le numei asemdoh tan ahi. Pathen in amani chu phatthei aboh in, chule ajah lhon a, himpha lhon in lang, pung lhon in, leiset chung hung dimset lhon in, nathun nunsah lhon tan. Chujongle twikhang lena nga ho hihen, vanlaijola vachate hile, chule leiset chunga lhale ganhing jouse hile, achung uva thunei vaihomin pang lhon tan ati. Pathen in hitin jong aseijin, Vetan, keiman leiset chunga muchi phung jouse le thingga thei amu nei jouse abonchan nangni kapedoh tai. Aboncha hi neh le chah a naman lhon ding ahi. Chule leiset a gamsa hihen lang, chunga leng vachate hile, tola kithol ganhing hijongle, ahing thei hinna nei chengse chu aneh achah dinguva, hamhing popo hi kapehdoh ahitai, atin. Hitobang chun aumtai. Hichun Pathen in athilsemsa chengse chu abonchan aven ahile, vetan apha behseh jengin ahi. Hichea chun nilhah khat le jingkah khat ahung umdoh in, ni gup lhinna ahitai. Hiti hin van le leiset chule asunga thil jouse akisem jou tai. Pathen in ni sagi lhin nin athilsem abonchan ajou soh tan. Hijeh chun ni sagi lhin nin athilbol anatoh chengse a konin akicholdo tai. Athilsemna anatoh chengse a kona ni sagi ni chu Pathen in kicholdona anei jeh chun, hiche ni sagi lhin ni chu Pathen in phatthei aboh in asutheng tan ahi. Van le leiset ahung kisemdoh a, akhanggui hung kipatdoh dan ho chu hiti hi ana hi. Pakai Pathen in leiset le van ahin sem pat ni chun, leiset chunga tol lhanga jong hamphung akeh hih laijin, tol lhanga chun loudong ima jong ahung dondoh hih laije. Ajeh chu Pakai Pathen in leiset chunga go ajuhsah hih laijin, chule lou bol ding jong mihem ana um hih laije. Leiset a kon joh chun meijun ajamdoh jin, chuteng le lei chung ahin le chapkot jin ahi. Hichun Pakai Pathen in tola leiset lei ngan hin mihem ahin semin, mihem nahhom teni sunga chun ama hinna hu ahailut peh a ahile, mihem chu mihing khat ahung hidoh tai. Chujouvin Pakai Pathen in jong niso lama Eden muna chun hon khat abolin, hikoma chun amihem sempa chu akoi tai. Pakai Pathen in hon leilai sunga kon chun vet nom nom le neh dinga atui tui thingphung tamtah ahin kehdoh sah in, hon lailunga chun hinna thingphung jong akeh in, se le pha hetna thingphung jong akeh e. Eden a kon chun hon lei chapnau dingin vadung khat ahung longin, vadung chu lhalka kalin along khenin vadung asohdoh paije. Vadung khatna chu amin Pison ahin, hiche hi ahi sana umna Havilah gam pumpia long kimvel le chu. Chuche gama sana chu ahoi thei lheh jengin, samphai chang le songval chang jong akimui. Vadung ni lhinna chu amin Gihon ahin, hiche vadung hi ahije. Kush gam pumpi kimvela long lhung keiya chu. Vadung thum lhinna chu amin Hiddekel ahin, Assyria niso lama alonge. Chule vadung li lhinna chu Euphrates ahi. Chuin Pakai Pathen in mihempa chu Eden hon sunga apuilut in, ahon lei bol ding le angah dingin apansah tai. Pakai Pathen in mihempa chu thu apen aseije, nangman hon sunga thingga jouse nanop nop a naneh thei cheh ahi. Amavang se le pha hetna thingga khu naneh louhel ding ahi. Ijeh inem itile hiche khu naneh ni ni le nathi teitei ding ahi, ati. Chujouvin Pakai Pathen in jong, mihempa achangseh a aum hi anompoi. Ama kithopi dingin akiangatpi ding khat sempeh inge kate, ati. Pakai Pathen in, leingan chun gamsa jouse ahin, chunga leng vachate ahiuvin, ahin semdoh in, hiche ho hi ipi ipi ahisah em ti vet dingin mihempa henga chun ahin hoilut soh keiye. Hichea mihempan ganhing ho amin vona tapou chu amina pangden ahitai. Hitichun mihempan jong gancha ho jong amin vo cheh in, chunga leng vachate ahiuvin, chule tollhanga gamsa ho ahiuvin, amin vo soh keitai. Ahin mihempa ding chun akithopi ding, akiangatpi thei akimudoh hih laiye. Hijeh chun Pakai Pathen in mihempa chu a-imut milsah in, a-imut lan chun anahgu khat ahehlhan, anung chu aphen atomjol peh in. Chuin Pakai Pathen in jong mihempa a kona ahelhah anahgu chun numei khat asemdoh in, amanu chu mihempa henga chun ahin puilut in ahi. Chun mihempan jong, tua kilhah hiche gu hi keima gu a kon ahin, avoujang jong keima voujang a kon ahi. Hijeh a chu hiche hi numei kiti ding ahi. Ipi jeh inem itile amanu hi pasal a kona kiladoh ahi, ati. Hiti ahijeh a chu pasal in apa le anu alhakang a, ajinu akolchah joh ding, chuteng le amani chu phekhat voukhat hilhon ding ahi. Hiche pet chun mihempa ahin, ajinu ahin, ani gel lhon chun asagoh keu ahin alai lhonin, ahivangin akijapi lhon hih hel e. Hiche lai chun Pakai Pathen thilsem lah lah a gol chu thilsem gamsa dang jouse sangin aduha thuh penin, ama chun numeinu jah a, hona thingga hi aboncha naneh lhon lou ding ahi, tia Pathen in asei tahbeh mong ham, atile, numeinun jong gol jah a chun, hona thingga kaneh lhon ding ahi nai, ahin hon lailunga thingga vang khu Pathen in naneh lhon louhel ding, lo jong nalo lhah lhon louhel ding ahi, nabol lhon le nathi jeng lhon ding ahi, tin aseiye, ati. Hiche phat chun gol in jong numeinu jah a, nathi tahbeh lhon louhel ding ahi, ajeh chu hiche naneh ni ni lhon le chun namit lam lhon kikeodoh intin, Pathen toh nabah lhon a thilpha thilse hethei a naum lhon ding ahi, ti Pathen in ahet jeh a asei ahibouve, atitai. Hichun numeinun jong thingga chu aven ahile, neh dingin apha lheh jengin, vet nom nom aumtan, athingga chun mi achihsah jeng ding jeh chun aha duchat cheh tai. Hijeh chun aga chu akilo lhah in anetan ahi. Amanun ajipa jong phabep apen, amapan jong anetai. Chutah chun ani gel lhonin amit lam lhon akikeodoh tan, asagoh keu ahi lhon jong akihetdoh lhonin, hijeh chun theichang na chu akil matmat lhonin, kai palengin akikhai lhon tan ahi. Chuin nisa dai lhah lamin hon sunga chun Pakai Pathen avah lelen ahile, mihempa le ajinu chun ahusa aja lhonin, hijeh chun hon lailunga thing lah a chun amani tah Pakai Pathen masanga akisih lhon tai. Ahinlah Pakai Pathen in mihempa chu ahin kouvin ajah a, hoilama um a nahim, atile, amapan jong hon sunga nahusa kajah a ahile, kasagoh keu kahi jeh a, kakichat a hijeh a chu kakisel a kahi, ati. Hichun aman jong, koiham nangma nasagoh keu nahi, tia naseipeh a chu, nahihbeh in tia kathupeh thingga chu naneh khat tou hitam, atile, mihempan jong, keima eilenkhompi dinga nangman neipeh numeinu hin thingga chu eipen kanetai, ati. Chuphat in Pakai Pathen in numeinu jah a, ipi bola hitobang pi hi nabol hitam, atin ahile, numeinun jong, hiche gol hin eijol jol phatna kaneh ahibouve, ati. Hichun Pakai Pathen in gol jah a chun, hiche pi hi nabol tah jeh in, gancha jouse lah a jong, tollhanga gamsa lah a jong, nangma gaosap changa nahitai. Nahinkho lhumkeiya na-op a nakithol a, leivui naneh ding ahi. Keiman nang le numeinu kah a, nang chilhah le amanu chilhah kah a kidouna kakoi ding. Amapa chun nangma luchang avohchip a, nangman amapa khotal jum navohchip peh ding ahi, ati. Aman numeinu jah a chun, Keiman nang dinga gimgentheina tamtah kasemdoh peh a, nao navop teng jongle naoso nat genthei a cha nahin doh ding, najipa jeng lhangai a naum ding, aman nachunga vai ahom ding ahi, ati. Chuin mihempa jah a aman, Nangma najinu thu nangai a, naneh louhel ding ahi, tia thu kapehsa thingga naneh tah jeh in, nangma jeh a leiset jong hi gaosap chang ahitai. Tohgim le hesoh genthei thoh pumpum a nahinkho lhung keiya neh nakihol a naneh ding ahi. Chule nang doudin thei miling le meithai sel tholing hung keh intin, chujongle tolhanga anche louhing naneh ding ahi. Leiset a kiloidoh nahi jeh a, leiset a nakile kit kah a, namaiya ulsa longlonga an neh nakihol a naneh ding ahi. Ijeh inem itile nangma leivui bou nahin, leivui naleso kit ding ahije, ati. Mihempan ajinu chu amin Evi asah tai. Ijeh inem itile amanu chu mihem namkim dinga minu ahitan ahi. Chuin Pakai Pathen in mihempa le ajinu ding chun savun ponsil asempeh in, ani lhon chun asilpeh in ahi. Hichun Pakai Pathen in, Ven, mihem hi eiho lah a khat tobangin thilpha thilse hethei jin aumtai. Hijeh chun, ijem itile tun jong hinna thingga khu kilon tin, hinna le atonsot a hingden ding ahi, atin. Hiche jeh chun Pakai Pathen in amapa chu leiset a kona kiloidoh ahi jeh chun, leiset lou bol a kivah dingin asolmang tai. Hitichun mihempa chu adelmangin, Eden hon niso lama chun hinna thingphung lampi ngah dingin vantil lhanei chu achensah in, chule chemjam kou Jesu chu akipei kimvel lesah tan ahi. Chujouvin mihempan ajinu Evi chu akitimatpin ahile, amanu ahung gaijin, Cain chu ahingtai. Hichea chun amanun, Pakai panpi jalin pasal khat kaneitai, atin. Chuin amanun hichepa sopipa Abel jong chu ahing kit e. Khonungin Abel chu kelngoi chingin ahung pangtan, Cain chu lou bolin ahung pangin ahi. Phat phabep jouvin Cain chun alou suh alhoga ahinpon, Pakaiya kilhaina ahung semtai. Abel in jong akelngoi apeng masa lah a, athao pen chu ahin choijin ahile, Pakaiyin Abel lam joh aven, athilto jong asanpeh tai. Cain vang chu akhohsah tapon, athilto jong avetpeh tapoi. Hijeh chun Cain hatah in alunghangin akaiku jengin ahi. Chuphat in Pakaiyin jong Cain jah a, Ipi dinga nang le nang kilunghan nahi a, chujongle ibola kaiku jeng nahim? Phatea nabola ahile, nakichoisang da ding ham? Amavang phatea nabol louva ahile, chonset in kot phunga nachang hijinge. Nangma suhgoi jeng dinga nagot ahin, ahivanga nangman achunga vai nahom ding ahi, atipeh e. Chujouvin Cain chun asopipa Abel jah a, Gamla a che hite, atin. Gamla agei lhon phat in, Cain chu asopipa Abel chunga achun, hitichun ama chu athat tai. Ajouvin Pakaiyin jong Cain jah a chun, Nasopipa Abel hoiya ba um hitam? atile aman jong, Kahepoi, keima kasopipa ching gunset kahim, ati. Hichun aman jong, Ipi nabol hitam? Nasopipa thisan chu tola konin keima heng lama ahung peng jengin ahi. Hijeh chun tua hi nangma khut a kona nasopipa thisan chop kang dinga hunga, leiset a jong nangma gaosap chang nahitai. Hiche jeh chun toltun lang lou bol jongle chun nang dinga leiset hin imacha ahin sodoh kit lou hel ding ahitai. Leiset chunga adung avaiya navale ding, navathai ding ahi, ati. Chuphat in Cain chun Pakai henga, Nei engbolna hi kapoh jou hoi ahitapoi. Vetan, tunin nangman hiche leiset chunga kon hin neidel mang tan. Nangma masanga jong eikisel mang hel ding ahitai. Leiset chunga adung avaiya kavale le ding ahitan. Chuteng le koi hijongle eitohkha penpen chun eitha ding ahitai, ati. Hichun Pakaiyin amapa jah a, Chuti ponte, Cain hin that penpen chu achunga ajat sagi vei geiya aphu kila ding ahi, atin. Hitichun koi hile atohkha penpen in atha louna dingin Cain chunga melchihna khat akoipeh e. Chuphat in Cain jong Pakai angsunga konin apotdoh in, Eden niso lama Nod gamsunga acheng tai. Cain chun ajinu akitimatpin ahile, amanu ahung gaiyin Enoch chu ahin hing tai. Cain chun phat phabep jouvin khopi khat asemdoh tan, achapa min aputsah in hiche khopi min chu Enoch asah tai. Enoch chun Irad ahingin, Irad in Mehujael ahingin, Mehujael chun Methushael ahingin, Methushael chun Lamech ahinge. Lamech chun ji numei ni akopin, khatnu chu amin Adah ahin, anilhenna nu chu amin Zillah ahi. Adah chun Jabal ahingin, hichepa hi ahije ponbuh a chengte le gancha ching ho dinga apao chu. Chule asopipa chu amin Jubal ahin, semjang saite le thei le mutte dinga amapa hi apao ahije. Zillah jong chun Tubal Cain ahingin, ama chun manchah ding abonchan sum-eng jong ahin lhan, chule thih jong ahin khenge. Chule Tubal Cain chun sopi numei khat aneiyin Naamah ahi. Chujouvin Lamech chun ajinu teni jah a, Vo Adah le Zillah, ka oso ngailhon inlang, Lamech jinu tenin keima thusei hin ngailhon temin, ajeh chu pasal khat in eima vo jeh in kathat in, gollhang khat in eiden jeh in kathat tai. Cain jeh a sagi vei phu kilah ding le Lamech chunga 70 vei phu kila ding ahije, ati. Chuin Adam chun ajinu akitimatpi kit in ahile, amanun jong chapa khat ahingin amin Seth asah tai. Ijeh inem itile amanun hitin aseiye, Pathen in eikhohsah in, chikhai ding khat Cain thapa Abel khel dingin eipetai, ati. Seth in jong chapa khat ahingin amin Enosh asah e. Hichea pat chun min Pakai min ahin minphah pan tai. Hiche hi Adam khanggui lekhabu ahi. Pathen in mihem ahin sem chun, Pathen lim tobangin ahin sem tai. Pasal le numei ahin semin, ani lhonin phatthei aboh in, chule amin lhon jong ahin sem pat ni chun mihem ahin sah tai. Chujouvin Adam chu kum 130 alhinin, ama lim le ama mel toh kilou tah cha khat ahingin, hichepa min chu Seth asah in ahi. Seth ahin nung chun Adam jong ni saotah kum 800 jen ahingin, chapa le chanu tampi jong ahingin ahi. Adam ahin nikho mong chu aboncha kum 930 ahingin, chujouvin athitai. Seth chu kum 105 alhinin Enosh ahinge. Enosh ahin nungin Seth kum 807 ahingin, chapa le chanu dang tampi jong ahing nalaiye. Hitichun Seth hin nikho abonbonin kum 912 alhingin, chujouvin athitai. Enosh chu kum 90 alhinin Kenan ahingtan ahi. Kenan ahin nungin Enosh chu kum 815 ahingin, chapa le chanu dang tampi jong ahing nalaiye. Hitihin Enosh hin nikho chu abonbonin kum 905 alhingin, chujouvin athitai. Kenan chu kum 70 alhinin Mahalalel ahingin ahi. Mahalalel ahin jouvin Kenan chu kum 840 ahingin, chapa le chanu tampi jong ahing nalaiye. Hitichun Kenan hin nikho abonbonin kum 910 alhingin, chujouvin athitan ahi. Mahalalel jong kum 65 alhinin Jared ahingtai. Jared ahin jouvin Mahalalel chu kum 836 ahingin, chapa le chanu tampi ahing nalaiye. Hitihin Mahalalel chu ahin nikho abonchan kum 895 alhingin, chujouvin athitan ahi. Jared chu kum 162 alhingin Enoch ahinge. Enoch ahin nungin Jared chu kum 800 ahingin, chapa le chanu tampi ahing nalaiyin ahi. Hitichun Jared hin nikho abonbonin kum 969 alhingin chujouvin athitai. Enoch chu kum 65 bou alhinin Methuselah ahingtai. Methuselah pen nung kum 300 sungin Enoch chu Pathen toh akilhon khom jing jengin, chule chapa dang le chanu dang tampi jong ahinge. Hitichun Enoch hin nikho abonchan kum 365 alhingin ahi. Enoch chu Pathen toh kilhakang louvin akilhon le jing jengin, chujouvin ama akiholmo tai. Ajeh chu Pathen in ama aladoh tan ahi. Methuselah chu kum 187 alhinin Lamech ahinge. Lamech pen nungin Methuselah chu kum 782 ahingin, chapa le chanu tampi jong ahing nalaije. Hitihin Methuselah hin nikho abonbonin kum 969 alhingin chujouvin athitai. Lamech chu kum 182 alhinin chapa khat ahingin, ama min chu Noah asah in hitin aseiye, Pathen in agaosapsa kimgenthei thoh a, ikhut uva ithohgimnau hiche leiset a kona ama hin eitha olsah dingu ahi, ati. Noah pen nung chun Lamech jong kum 595 ahingin, chapa le chanu tampi jong ahing nalaijin ahi. Hitichun Lamech hin nikho abonbonin kum 777 alhingin chujouvin athitan ahi. Noah chu kum 500 alhin jouvin Shem le Ham chule Japheth ahingin ahi. Hichun leiset chunga mihem ahung pung pan tan ahile, alah uva chanu jong tampi ahing tauve. Chuin Pathen chapaten mihem chanute aveuvin ahile, ahoithei lheh jeng uvin, hijeh chun adeidei akilhen uvin, ajinu dingin akipui tauvin ahi. Ahivangin Pakaiyin, ka lhagao mihem sunga atonsot kumkhon chengden thei deh ponte, ajeh chu ama tahsa phe bou ahin, ahin nikho jong kum 120 bou hiding ahije, ati. Hiche lai chun leiset chunga Nephilim miho ana um uvin, chujongle Pathen chapate mihem chanute henga ahung lut nung u chun amahon jong cha ahin peh tauve. Hiche ho chu khanglui laiya mi hatna pang a mi minthang ho chu ana hiuvin ahi. Chujouvin Pakaiyin leiset chunga mihem gitlouna apun jal a, chule anikho khoa alunggel, alungput agilou jeng bou ahi chu amudoh tan. Hijeh chun mihem ana sem chu Pakai amatah akisih tai. Hijeh in amitile hiche chu ama lungsuh genthei gunset in apang tan ahi. Chuti ahijeh in Pakaiyin jong, keiman leiset tola kona kalah a kasemsa mihem hi sugam tange. Mihem ahin, sahem ahin, ganhing tola kithol ahiuvin, chunga leng vachate ahiuvin, ajeh chu hichengpi kana semdoh hi kakisih lheh tai, ati. Ahin Noah chu Pakai mitmun lunglhai ana um nai. Noah hin khankho dan chu hiti hi ahije. Noah chu midih ahin, ama khang sunga nolna bei mi ahi. Noah chu Pathen toh kilhakang lou helin ana kilhon khom jing jenge. Noah chun chapa thum ana hingin, Shem, Ham chule Japheth ahiuve. Hichun Pathen mitvet in leiset asegam tan, pumhatna kinona jeng adim tan ahi. Pathen in jong leiset chu aven ahile vetan asegam hel tai. Ajeh chu leiset chunga tahsa mihem jousen lam ajot khel gam tauvin ahi. Chuphat in Pathen in jong Noah jah a, keiman tahsa mihem aboncha suhgam dinga kakoi ahitai. Ajeh chu amaho jeh hin leiset chunga pumhatna kinona jeng ahung dim tan ahi. Vetan keiman abonchauva leiset toh kasuhmangtha ding ahitauve. Nangman gophal thingin kong innei khat kisem inlang, kong innei sunga chun indan adan adan in khah tanin, chuteng asung le apo begon loi jolin. Hitia hi nasem ding ahi. Kong innei chu adung tong 300, avai tong 50, chule atun tong 30 hiding ahi. Kong innei chu bangkot hongin lang, achunglam chu tong 1 semben, abanga kotpi hongin lang, indan noinung dan ni lhinna, chule dan thum lhinna geiya nasem ding ahi. Ajeh chu vetan keiman vannoiya ahu neiya hingthei jouse, sumang dinga leiset chunga twisang kaletsah ding, leiset a hingthei jouse thisoh hel ding ahi. Ahin nangma toh kitepna khat phutdoh ing kating. Chutengle kong sunga nalut ding, nangma nahin nachapate ahiuvin, najinu chule namoute toh nabonchauva kong sunga nalut diu, chule tahsa neiya hing ganhing namkima konin navah dingin ama ama jat dungjuiyin kop khat cheh, achal khat le anu khat cheh kong sunga chu nakihoilut ding ahi. Vachate lah a kona jong ama ama jat dungjuiya, gancha ho lah a jong ama ama jat dungjuiya, tola a-om a kitholtho lah a jong ama ama jat dungjuiya, ajat dungjui cheh a ni ni navah hing dinga nahenga hung kitollut ding ahiuve. Chujongle nehthei, an neh jong ajat lhingsetna nakipohlutna nakikholkhom ding ahi. Ajeh chu hiche nehthei ho hi nangho le ganhing ho dinga naneh uva, khouva nangan diu ahi, ati. Noah jong hitichun abolin, Pathen in bolin tia athupeh chengse chu abonchan abol bukim soh tai. Chujouvin Pakaiyin Noah jah a, na insung mi toh nabonchauvin kong sunga lut tan. Ajeh chu hiche khang mite lah a kamitmun nangma hi midih nahi ti kamudoh tai. Sahem theng lah a konin kop sagi, kop khatna, achal khat le anu khat cheh. Sahem thenglou lah a konin jong kop sagi ma, kop khatna, achal khat le anu khat cheh kikailut inlang. Chunga leng vachate lah a kona jong kop sagi ma, kop khat, achal khat le anu khat cheh hiding. Hichengse chu leiset chunga navah a, achikhai dinga nahinghoi ding ahi. Ijeh inem itile ni sagi lhin nile keiman leiset chunga ni 40, jan 40 sunga go kajuhsah a, kasemsa ahingthei jouse hi leiset chunga kasuhmang hel ding ahitai, ati. Pathen in athupeh bangbang chun Noah in jong abonchan abolsoh keitan ahi. Leiset chunga twisang ahung let chun Noah kum 600 alhingtai. Hichun Noah achapate toh, ajinu toh, chule amoute toh twisang len twipi peldoh dingin kong sunga alut tai. Sahem theng ho lah a ahin, sahem thenglou ho lah a ahin, vachate lah a konin jong, tola kitholtho lah a konin jong, ni nin achal khat le anu khat cheh. Pathen in Noah athupeh bang chun, kong sunga chun Noah koma avahlut soh kei uve. Chuin ni sagi lhin jouvin twisang len twipi chun leiset chu ahin chup pan tai. Noah hinkho kum 600 lhin kum, lha 2 lhinna, chuche lha ni 17 lhin ni, chuche nikho lele chun twipi nah jouse ajal tan, chule vanlaiya bangkot jouse jong akihongdoh soh tai. Hijeh chun leiset chunga ni 40 le jan 40 sungin go ajuju jengin ahi. Hiche ni mama chun Noah ahin, Noah chapate Shem le Ham chule Japheth ahiuvin. Noah jinu ahin, amoute thum ahiuvin, abonchauvin kong sunga alut tauve. Amaho ahiuvin ganhing ama ama chilhah dungjui le gancha ho ama ama chilhah dungjui cheh, tola a-om a kitholtho ho jong ama ama jat dungjui cheh in, vachate jong ama ama chilhah dungjui le vacha namkima kon ahiuve. Hitichun hinna hu neiya tahsa a hing chengse chu akop kop in Noah henga kong sunga chun alut tauve. Akijot lut chengse chu achal khat le anu khat cheh tahsa neiya hing cheh ahiuvin, Pathen in amapa athupeh bang bang chun kijot lut soh kei tauvin ahi. Chujouvin Pakaiyin kot akhah tai. Chujouvin ni 40 le jan 40 sungin leiset chunga twisang alenin twipi apomto cheh cheh tan, kong chu leiset sanga sangjon aletdoh tai. Twipi leiset chunga akhangto taltulin nasatah in along tan ahile, kong chu twi chunga akitol lelen ahi. Hitichun leiset chunga ahatval tan ahile, vannoiya molsang jouse jong abonchan achup soh hel tai. Twipi chu molsang chung vom jouse chunga akhangto peh nalaijin, tong 15 jen thuh in achup mang helin ahi. Hijeh chun leiset chunga lhale tahsa a hing jouse, vachate ahin, gancha ho ahin, gamsa ho ahiuvin, ahon hona kiloiya leiset chunga kiton lele ganhing namkim ahiuvin, mihem geijin athi soh kei jouvin, tolgo lah a cheng, anah homa hinna hu neiya haithei jouse athigam soh tan ahi. Hitichun aman ipi hitaleh leiset chunga lamle jouse mihem ahin, gancha ahin, a-oma kitholtho jouse ahiuvin, chunga leng vachate ahiuvin, asugam soh helin, abonchan leiset chunga suhgamin aum tauve. Noah le kong sunga aumpi chengse chu bou hing hoijin aum nana uvin ahi. Twipi chu leiset chunga ni 150 sungin kikhang den nalaije. Ahin Pathen in Noah le amatoh umkhom kong sunga gamsa jouse le gancha ho chu ahin geldoh tan. Hijeh chun Pathen in jong leiset chunga huipi anunsah in ahile, twipi chu akemsuh tutu tan. Twipi nah jouse jong vanlaiya bangkot jouse jong akikhah suh in, vana kona goju jong ahai tan. Hichun leiset chunga twipi chu akemsuh tultul in, ni 150 jouvin twipi akang heihoi tan ahi. Hitichun lha 7 lhinna, chuche lha ni 17 lhinnin kong chu Ararat molvuma akingam tan. Twipi vang chu lha 10 lhinna geijin akemsuh jing nalaije. Lha 10 lhinna, chuche lha ni masa ni pen chun molvum asang lailai akimun ahi. Chujouvin ni 40 lhinnin Noah in jong kong bangkot ana sem chu ahongdoh in, vah a khat alhadoh in ahile, dung avaijin agaleng len, leiset chunga twi akan lou laijeh in ahung kinungle kit tai. Chuin aman jong leiset chunga twi kangsoh tam ti avetna dingin vakhu khat alendoh sah kit in ahile, leiset chunga apumpia twi aveina alaijeh in vakhu chun akeng ngap a, touna ding mun agahol mon, ama heng mama kong lama chun ahung kile kit tai. Aman jong akhut aga lhangdoh in, akimat in kong sunga ahin kichoilut tai. Chuin ni sagi akhongaijin, chujouvin kona chun vakhu chu alhadoh kit a ahile, vakhu chu nilhah lamin ama heng lama ahung kile kit in, vetau amu a chun thahbeh a kiloulha olive thing na khat ahin pon. Hijeh chun Noah in jong leiset chunga twipi akangsoh tai ti ahedoh paijin ahi. Chujouvin aman jong ni sagi ma angah kit in, chuin vakhu chu alhadoh in ahile ahenga ahung kile tapoi. Noah hinkho kum 601na lha masapen, chuche lha ni masapen ni chun leiset chunga twipi abonchan akangsoh hel tan. Hijeh chun Noah in jong kong husin chu ahoh lhan, aga ven ahile vetan leiset chung chu ana go hel tan ahi. Hitichun lha ni lhinna, chuche lha ni 17 lhinnin leiset agosoh tai. Hichun Pathen in Noah jah a thu ahin seijin hitin ati, kong sunga kon chun potdoh tan, nangma nahin, najinu ahin, nachapate ahiuvin, chule namaute ahiuvin, kilhondoh pin. Tahsa a hing ganhing jouse na umkhompi ho chu, vachate ahiuvin, gancha ho ahiuvin, leiset chunga aoma kitholtho ho ahiuvin, hiche ho chu leiset letthe thua ahung chikhai uva, ahung hinphat uva, chule ahung punjalna diuvin hinpuidoh tan ati. Hitichun Noah chu achapate toh, ajinu toh, chule amaute toh ahung potdoh tai. Chujongle sahem chengse chu kong sunga konin, aoma kitholtho ho jong, vachate jong, leiset a lamle thei jouse chu anupa pauvin ahung potdoh tauve. Chujouvin Noah chun Pakai a dingin maicham khat asemin, gancha theng lah a kon le vacha theng lah a konin adongkhom soh keijin, maicham chunga chun pumgo thilto dingin agou vamin ahi. Chuin anamngui hiu chu Pakaiyin ajahdoh phatnin alungsunga hitin aseije, mihem jeh in keiman leiset hi kaosap kit taponge, ajeh chu mihem lungngaito himhim hi aneocha kipatna hung gilou pan ahitai. Chule ganhing kasemsa ho jong hi sumang kit tahih hel inge. Leiset a um laisen, muchi tu phat, chang-at phat, gamdap phat, gamsat phat, nipi lai le phalbi lai, sun lai le jan beilou ding ahi. Pathen in Noah le achapate phatthei aboh in, chule ajah uva, cha le nao hing uvin, pung uvin lang, leiset lo chan soh kei uvin. Chule leiset a sahem jouse ahiuvin, chunga leng vachate ahiuvin, tola kithol ho ahin, twikhanglen a nga ho ahiuvin, abonchauva nangho nakichat cheh diu ahi. Abonchauva nangho khut a kapehdoh ahitai. Ahing thei a avahle thei jouse, nangho dinga an neh a pang thei cheh ahiuve. Anche louhing kapeh bang bang uva chu, aboncha kapehdoh nahitauve. Amavang ahinna, athisan puma atahsa chu naneh tha louhel diu ahi. Ijeh inem itile, nangho dinga nahinna, nathisan u chu keiman aman kahin del ding ahi. Sahem thaneina kona kahin del ding, mihem khut a kona jong kahin del cheh ding. Mi khat thisan man chu asopi chunga kahin del ding, hitia chu mihem long man kahin del cheh ding ahi. Koi hile mihem thisan sosah chu mihem maman ama thisan aso ding ahi. Ajeh chu mihem hi Pathen in ama lima ana sem ahije. Nangho vang leiset le asung dimset hin cha le nao hing uvin lang pung uvin, chule hin lo chan soh kei uvin ati. Chule Pathen in Noah le aumpi achapate jah a chun hitin aseije, Veuvin, keiman nangho toh kakitepna chu kaphutdoh tai. Hiche hi nangho nunga nachilhah teu ding jong, ahing thei jouse, nangho toh chengkhom jouse ding jong, vachate ahiuvin, gancha ho ahiuvin, chule leiset a nalhat khompiu gamsate ahiuvin, kong sunga kona nahin kilhondohpi chengseu, leiset a ahing thei jouse ding ahi. Keiman nangho toh kakitepna, kaphudohna ajeh pentah chu hiche hi ahi. Tahsa a hing ho twisang lena kisumang kit louhel ding ahin, chule leiset suhmangna dinga jong twisang letna hung kit louhel ding ahitai, ati. Hitichun Pathen in, keiman hiche kitepna kaphudoh ahi, nangho le nalhat khompiu ganhing namkim ho ahiuvin, chule tonsotna khangguiya mite ding ahin, ikah uva amelchihna ding hiche hi hiding ahi. Keiman meilhang lah a kathalpi kakoi ding, hichu leiset le kei kah a kitepna khat a um melchihna hiding ahi. Chule leiset a meilhang kahin jamsah tengle, thalpi chu meilhang lah a hung kilahdoh a, muthei a um ding. Hiche phat le chun, keiman nangho le ganhing namkim, tahsa a hing jouse toh ikah uva kakitepna chu hin geldoh ingting, chutengle gotwi chu tahsa hingte sumang dinga twisanga hung len kit louhel ding ahije. Hitia chu thalpi chu meilhang lah a um ding ahin, keiman hichu kamudoh tengle, Pathen le leiset chunga tahsa a hing, ahing thei jouse kah a tonsot kumkhua dinga kitepna chu kageldoh ding ahi, ati. Hitichun Pathen in Noah jah a, hiche hi leiset chunga tahsa a hing toh kei kah a kitepna kaphudoh chu amelchihna hiding ahi, ati. Kong sunga kona hung kilhondoh Noah chapate chu Shem toh Ham toh Japheth toh ahiuve. Ham kitipa hi Canaan pa ahung hidoh e. Hicheng thum hi Noah chapate ahiuve. Amaho a kona hi leiset pumpi mihem in achansoh ahije. Chuin Noah chu leiset a loulhou masapen in ahung pangin, lengpi lei khat abol tai. Chujouvin lengpi twi chu adonin ahile akham tan. Aponbuh sunga chun dilcheng louvin alum tai. Canaan pa Ham chun apa dilcheng louva akiuva aum chu agamudoh in, asopite ni aseipeh in ahile, Shem le Japheth in jong ponsil khat ala lhonin, alengkou lhon a abang lhonin, anung lam ngan anungtoi lhonin, apa akiuva um chu agakhukhum lhonin, amai lhon vang aheimang gel lhonin, apa akiuva um chu amu lhon poi. Chuin Noah chu alengpi twikham alimdoh a, ahung khah lo phat in, achapa neopen in ana limbolna chu ahedoh tan. Ahin aman hitin ati, Canaan vang gaosap chang hen, asopite ni henga soh jouse soh in hung pang hen, atin. Chujongle aman, Pakai, Shem Pathen chu thangvah in um hen, Canaan vang ama soh in lut hen, Pathen in Japheth punsah hen lang, Shem ponbuh sung dunga jong chensah hen, ahin Canaan vang ama soh in hung pang hen, ati. Twisanglet nung chun Noah kum 350 ahing nalaije. Hitichun Noah hin nikho abonbonin kum 910 alhingin, chujouvin athitai. Hichengse hi Noah chapate Shem, Ham chule Japheth chilhah khanggui thusim ho chu ahije. Twisanglet nung chun amahon chapa tampi ahing uvin ahi. Japheth chapate chu Gomer toh, Magog toh, Madai toh, Javan toh, Tubal toh, Meshech toh, chule Tiras toh ahiuve. Chule Gomer chapate chu Ashkenaz toh, Riphath toh, chule Togarmah toh ahiuve. Javan chapate chu Elishah ahin, Kittim ahin, chule Dodanim ahiuve. Hiche hoa kona hi twikhanglen pang dunga cheng miho hung kondoh ahiuve. Hicheng hi Japheth chapate ahiuvin, ama ama gamsung cheh a, ama ama pao cheh a akithouvin, a inko kouvin, amite lah a acheng uvin ahi. Ham chapate chu Cush ahin, Egypt ahin, Put ahin, chule Canaan ahi. Cush chapate chu Seba ahin, Havilah ahin, Sabtah ahin, Raamah ahin, chule Sabteka ahiuve. Raamah chapate ni chu Seba le Dedan ahi lhone. Cush in leiset chunga mihatna hung pang masapen Nimrod chu ahingin ahi. Pakai mitmun hichepa chu gamlen, sadal hattah ahung hin. Hijeh chun Nimrod banga Pakai mitmua gamlen, sadal hat tin seichah in ana ume. Ama lenggam sunga khopi aluchang cheh chu Babel toh, Erech toh, chule Akkad toh, Calneh toh ahiuvin. Abonchauva hi Shinar gamsunga um cheh ahiuve. Asur chu hiche gama hi hung kondoh ahin, chuin ama hi Nineveh khopi toh, Rehoboth Ir khopi toh, chule Kalah khopi toh ahin phutdoh in, Nineveh le Kalah kikah a chun Resen khopi aphutdoh in, hiche hi khopi lenpen tah ahi. Egypt chun Ludim toh, Anamim toh, Lehabim toh, Naphtuhim toh, Pathrusim toh, Kasluhim, Philistine te hung kondohna pa toh, chule Kaphtorim toh ahingin ahi. Canaan in jong achapa tahpen Sidon le Heth ahingin, chule Jebus mite ahiuvin, Amor mite ahiuvin, Girgash mite ahiuvin, Hivi miho ahiuvin, Arki mite ahiuvin, Sin mite ahiuvin, Arvad mite ahiuvin, Zemar mite ahiuvin, Hamath mite ahiuvin, ama hinsa ahi cheh uve. Khonung nungin Canaan insung kon mite chu gamtina akithe cheh sohkei uvin ahi. Chule Canaan mite gamgi chu Sidon a pat Gerar lang jonin Gaza geijin akilhung lut peh in, Sodom lang jonin akilhungin, Gomorrah aphan, Admah ahin phan, chule Zeboim ahopan, Lasa geijin akilhung lut peh e. Hichengse hi Ham chapate ahiuvin, ama ama insung dungjui le apao dungjui u, agam dungjui u, chule ajat dungjui uva ahije. Japheth upa Eber chapate a kona abulpi pau Shem jong chu chun cha anei nai. Shem chapate chu Elam toh, Asshur toh, Arphaxad toh, Lud toh, chule Aram toh ahiuve. Chule Aram chapate chu Uz ahin, Hul ahin, Gether ahin, chule Mas ahi. Arphaxad chun Shelah ahingin, chule Shelah chun Eber ahingin ahi. Eber chun cha ni ahingin, khatpa chu ama khanglai a leiset pao kikhen ahi jeh in amin Peleg akitin. Chule asopipa min chu Joktan ahi. Joktan chun chapa hicheng hi ahinge: Almodad ahin, Sheleph ahin, Hazarmaveth ahin, Jerah ahin, Hadoram ahin, Uzal ahin, Diklah ahin, Obal ahin, Abimael ahin, Sheba ahin, Ophir ahin, Havilah ahin, chule Jobab ahi. Hichengse hi abonchauva Joktan chapate ahi cheh uve. Chule amaho hi achenna gam u, agamgi Mesha a pat in Sephar lang jonin ahung kilhungin, nisolama thinglhang gamsung geijin ahung kilhung lut peh in ahi. Hichengse hi ama ama insung dungjui le apao dungjui u, agam dungjui u le ajat dungjui uva Shem chapate chu ahiuve. Hiche ho hi amaho jat lah a akhangui dungjui uva Noah insung kon cheh ahiuvin, hicheng nam jat a kona hi twisanglet nunga chu leiset chunga mi hung kithe chan soh ahi. Hiche lai chun leiset pumpia mi pao khat bou ahin, apao cheng manu jong thakhat cheh ana hi. Chuin niso lama konin ahung khuchou uvin, ahile Shinar gamsunga chun phaicham mun khat amudoh uvin, hikoma chun acheng tauve. Hichun amaho khat le khat akihou uvin, hung uvin, cheh gadeng u hitin, gou tah lheng u hite, akitiuvin. Hitichun song panna pang dingin cheh amang uvin, song lou dingin leingan amang uve. Chujouvin amahon jong, hung uvin khopi khat kisah u hitin, chule insang khat atingvum van toh akibang khat sadoh u hitin, imin kithansah u hite. Achuti loule leiset chunga ikimoh thethang gam dingu ahi, atiuvin. Chuin mihem chapate khopi sahdoh chule a insang sahdoh u chu ve dingin Pakai ahung kumlha tai. Pakai in jong, vetan, amaho hi mihem jat khat seh ahiuvin pao khat bou atho uve. Chule hiche hi ipi ahin bol thei dingu ham ti akipatna bou ahi nalaijin. Hijeh chun tua pat hin bol dinga agot jouseu chu abolmo hung umlou hel ding ahi. Hung uvin kumlhau hitin apao u gasukhen peh u hite. Chutile khat le khat athusei kihetmon um tauvinte, ati. Hitichun Pakaiyin chukom muna kon chun leiset chung chan soh helin amaho chu ahin thethang soh keijin ahile, amahon jong akhopi sah ban u jong anga tauve. Hijeh a chu hiche khopi chu amin Babel kisah ahi. Ijeh inem itile, hikom muna chu Pakaiyin leiset mite pao asuhkhen peh ahin, chule hikoma kona chu Pakaiyin abonchauva leiset chung chan soh a ahin thethang soh kei ahitai. Hiche ho hi Shem khanggui thusim ho ahije. Twisanglet nung kum ni jouvin Shem chu kum 100 alhingin achapa Arpakshad chu ahinge. Arpakshad pen nung chun Shem kum 500 ahing nalaijin, chapa dang chanu dang jong anei be. Arpakshad chu kum 35 alhingin Shelah ahinge. Shelah pen nungin Arpakshad chu kum 403 ahingin, chapa dang chanu dang jong ahin be. Shelah chu kum 30 alhingin Eber ahinge. Eber pen nung chun Shelah kum 403 ahingin, chapa dang chanu dang jong ahin be. Eber chu kum 34 alhingin Peleg ahingin ahi. Peleg pen nung chun Eber kum 430 ahingin, chapa dang chanu dang jong ahing nalaije. Peleg chu kum 30 alhingin Reu ahingin ahi. Reu pen nungin Peleg chu kum 209 ahingin, chule chapa dang chanu dang jong ahing nalaije. Reu chu kum 32 bou alhingin Serug ahingtai. Chule Serug ahin nung chun Reu kum 207 ahin be nalaijin, chapa dang chanu dang jong ahing nalaije. Serug jong kum 30 bou alhingin Nahor ahingtai. Nahor pen nungin Serug kum 200 ahingin, chapa dang chanu dang jong ahin be. Nahor chu kum 29 bou alhingin Terah ahingtan ahi. Terah pen jouvin Nahor jong kum 119 ahin ben, chapa dang chanu dang jong ahing nalaije. Terah vang chu kum 70 jen ahung lhinin Abraham, Nahor chule Haran ahin hingin ahi. Terah chilhah khanggui chu hicheng hi ahi. Terah chun Abraham, Nahor chule Haran ahingin, chule Haran chun Lot ahinge. Haran chu apa Terah thi masangin apenna Chaldea gama Ur khopia chun athitai. Abram le Nahor vang chu ji anei gel lhonin, Abram jinu chu amin Sarai ahin, Nahor jinu min chu Milkah ahin, Haran chanu ahije. Amapa chu Milkah le Iskah ahingpa apa lhon ahi. Ahin Sarai chu achengin cha hinglouvin aumtai. Terah chun achapa Abram ahin, Haran chapa atupa Lot ahin, amounu achapa Abram jinu Sarai ahin, akipuijin abonchauvin Chaldea gam khopi Ur a kon chun Canaan gam jon dingin ache tauve. Haran khopi ahin phah phat uvin, hikoma chun acheng tauvin ahi. Hichun Terah hin nikho kum 205 alhingtai. Chujouvin Haran khoa chun Terah athiden tai. Pakaiyin Abram jah a chun, nagam leiset le naphung nachang chule na inkote dalhan lang, keiman vetsah dinga kagotna gam chu jon tan. Ajeh chu keiman nangma nam lentah kasemdoh a, phatthei kaboh ding, chujongle namin kakithansah ding ahin. Hitia chu namin hi phattheina khat hidoh ding ahi. Chule nangma phatthei nabohte chu phatthei boh ingting, nangma nagaosap chu kagaosap ding, chujongle nangma jeh a leiset chunga phung namkim phatthei chang ding ahiuve, ati. Hijeh chun Pakaiyin ajah a aseipeh bang bangin Abram achetai. Chule Lot in ama akilhonpi Haran dalha akichaodoh chun, Abram kum 75 alhingtan ahi. Abram in ajinu Sarai le asopipa chapa Lot akipuijin, akilamdoh u, agou chengseu akichomkhom uvin, Haran khoa peng amite chengseu toh Canaan gam jon dingin ahung kipatdoh uvin, hitichun Canaan gam ahung lhung tauve. Abram chun agamsung chu Shechem mun gei le Moreh a gangpi thingphung geijin ahin jotpan ahile, hiche lai chun agamsunga Canaan miho jeng anacheng uvin ahi. Chuin Abram henga Pakai ahung kilah in, chule ajah a, hiche gam hi keiman nason nachilhah ho kapeh ding ahi, atipeh e. Hijeh chun amapan jong ahenga hung kilah Pakai a dingin hikoma chun maicham khat asemin ahi. Chukoma pat chun Bethel niso lama molsang lam jonin, nilhum lama Bethel khopi, niso lama Ai khopi, akah a chun aponbuh akisonin akingai. Hikoma chun amapan Pakai a maicham khat asemin, chule Pakai minin ataotai. Chuin Abram achebe kit nalai dingin akipatdoh kit in, hitichun Negeb lam jonin ache paipai je. Hiche lai chun agamsunga kel ana lhan, hijeh chun Abram jong Egypt gama pohsui dingin achesuh tai. Ijeh inem itile gamsunga kel ahahsat behseh jengin ahi. Ahin Egypt gamsung alut ding phatnin aman ajinu Sarai jah a, vete, mitvetna numei melhoi tah nahi hi keiman kahetsan ahin, Egypt miten nahin mu u henlang hile, hiche nu hi ajinu ahi, tiuvintin, chutengle keima eithat uvintin, nang nakihinghoi dingu ahi. Nang chu kei sopinu ahi, kahi, tin kiseijin lang, hile chun kei dingin phapen intin, chule nangma jal a chu kei jong eihinghoi dingu ahi, ati. Abram chun Egypt ahung lhun phatnin Egypt miten ajinu chu aveuvin ahile, mitvet dingin amelhoi lheh jengin ahi. Chule Pharaoh lengpa chapaten amudoh phat uvin Pharaoh koma amanu chu aphatsei lheh jeng tauve. Hijeh chun numeinu chu Pharaoh insunga apuilut tauvin ahi. Chujongle amanu jeh chun amapan Abram chu aphatbol lheh jengin, kelngoite ahin, bongchalte ahin, sanganchal ho ahiuvin, soh pasal hihen, soh numei ho hile, sanganpi ho ahin, sangongsang ho ahiuvin, aneidohsah lo tai. Ahinlah Pakaiyin Pharaoh le a insung mite chu Abram jinu Sarai chunga thilsoh jeh chun gimna lentah in abol gim lheh jeng tan ahi. Hijeh chun Pharaoh in jong Abram chu akouvin ajah a, kachunga ipi dinga hitobang thilpi hi nabol hitam? Hiche nu hi najinu ahi tia ibola neiseipeh lou ham? Ipi dinga ama kasopinu ahibouve tia nasei ham? Kei chun la kaji dingin kana kipui man tan. Ven, tun jong hikoma najinu aume, kipuijin lang chedoh tan, ati. Ama chungchang thudol a chun Pharaoh in miho thu apen. Hijeh chun amahon amapa chu ajinu toh, chule anei chengse chutoh asoldoh tha tauvin ahi. Hitichun Abram amatah, ajinu toh, anei chengse toh, chule Lot toh kilhonin Negeb jonin achetou tai. Abram chu ganchan jong, dangka jong, chule sangan jong ahao lheh jeng tan ahi. Negeb a kon jong chun Bethel geijin achen. Masanga ponbuh ana sondohna mun Bethel le Ai kikah chan gei, amasa maicham ana semdohna mun gei chun achepeh in, koma chun Abram Pakai minin ataovin ahi. Abram toh hung kilhondoh Lot jong chun kelngoi jong, bongchal jong, chule ponbuh jong aneidoh tai. Hijeh chun thakhat na achenkhom lhon ding chu agamin jong atoh tapoi. Ipi jeh inem itile anei agou lhon atam behseh jeng tan. Hijeh chun thakhat na chengkhom thei dan ahi lhon tapon ahi. Chule Abram gancha ching ho le Lot gancha ching ho kah a kitomona aleng tai. Hiche lai chun Canaan mite le Periz mite gamsunga chun ana cheng uve. Abram in jong Lot jah a chun, Ahipoi, katao ahi, nang le kei kah ahin, nagancha ching ho le kei gancha ching ho kah ahin, kitomona lendah beh le aphai, ajeh chu eiho inko khat cheh ihi bouve. Namasanga gam hi apumpia nachan thei a um hilou ham? Katao ahije, kei koma konin nabungin ki-in chon tan. Nangman veilam nalhah ding le keima jet lama cheng ting, jet lama nache ding le keima veilama cheng kate, ati. Hichun Lot jong akhodah in avet le Jordan vadung phaicham chu amudoh in, amun tina twi atalhingin, Pakai hongsung abang jengin, Zoar lam jotna Egypt gamsung abang jengin ahi. Hiche lai chu Pakaiyin Sodom le Gomorrah asuhmang masang ana hi. Hijeh chun Lot in jong Jordan vadung phaicham pumpi chu akilhenin, hitichun Lot chu nisolam jonin akitol tai. Hitobang hin amani aki-inkhen lhon tan ahi. Abram chu Canaan gamsunga acheng denin, Lot chu chuche phaichama khopi dunga chun acheng lelen. Sodom khopi geijin aponbuh agasongdoh peh in ahi. Sodom mite chu migilou jeng ahiuvin, Pakai koma melse tahtah a chonse jeng ana hiuve. Lot in aki-inkhenpi nung chun Pakaiyin Abram jah a, Khodah inlang naumna muna kon chun sahlam, lhanglam, nisolam, nilhumlam, gol vetvet temin, ajeh chu nangma namu phah chan gam hi aboncha nang nahin, nason nachilhah te ahiuvin, atonsot geiya nangho dinga kapeh ding nahiuve. Nason nachilhah te chu keiman leiset a leivui jat kaphahsah ding ahin, leiset leivui jat simjouva mihem chun nang son le chilhah jong asim jou bep ding ahibouve. Kipatdoh inlang, agamsung hi adung avai, asuh atungin kakholtoh in, ajeh chu ken nangma kapeh ding ahi, ati. Hijeh chun Abram in aponbuh akijeldoh in, ahung peh in Hebron khopi vela Mamre muna gangpi phung dunga chun acheng tai. Chule aman hikoma chun Pakai a dingin maicham khat asemin ahi. Hiche lai chun hiti hin thu ana soh e, Shinar gam lengpa Amraphel nikho lai, Ellasar gam lengpa Arioch nikho lai, Elam gam lengpa Chedorlaomer nikho lai, chule Goiim gam lengpa Tidal nikho laijin, amaho hin Sodom lengpa Bera douna le Gomorrah lengpa Birsha douna, Admah lengpa Shinab douna le Zeboiim le Zoar kiti Bela lengpa Shemeber dounan gal abol tauve. Chengse hi abonchan akithouvin, Chidil len kiti Siddim phaicham a khun ahung kikhom tauvin ahi. Kum 12 sunga amaho hi Chedorlaomer sohna tanga ana pang ahiuvin, kum 13 lhin kum chun adouvin ahung pang tauve. Kum 14 lhin kum chun Chedorlaomer le pankhompi lengho chu ahung kon uvin, Rephaim mite chu Ashteroth Karnaim a chun ajouvun, Zuzim mite chu Ham a chun ajouvun, Emim mite chu Shaveh Kiriathaim a chun ajouvun, chule Hor mite chu agam uva amolsang u Seir a patnin gamthip lang gamgi El Paran chan geiyin agajou peh uvin. Chuin ahung kinungle kit uvin, Kadesh kiti En Mishpat a chun Hazazon Tamar a cheng Amor mite le Amalek mite chu agam pumpin ajou tauve. Chutah chun Sodom lengpa ahin, Gomorrah lengpa ahin, Admah lengpa ahin, Zeboiim lengpa ahin, Zoar kiti Bela lengpa ahin, akon uvin Siddim phaicham a chun gal asat uvin. Elam lengpa Chedorlaomer le Goiim lengpa Tidal toh, Shinar lengpa Amraphel toh, chule Ellasar lengpa Arioch chutoh kisat uvin. Hicheng leng li ho chun leng nga ho chu ana douvun ahi. Siddim phaicham a chun bong ngan bol tampi aveijin, Sodom lengpa le Gomorrah lengpa ajamna lam lhon a bol sung dunga chun alhalut lhon tan. adang ho vang chu molsang lama ajam tauvin ahi. Chuin galmiten Sodom le Gomorrah mite thilkeu le aneh achah ding jouseu abonchan akichom khom uvin ache tauve. Amaho chun Abram sopipa chapa Lot, Sodom a chengpa jong chu athilkeu pumin akimat uvin akipui tauve. Chuin gala jamdoh mi khat ahungin Hebrew mi Abram jah a thusoh chu ahung seipeh tai. Hiche lai chun ama Eshkol le Aner sopipa Amor mi Mamre gangpi thingphung vel dunga chun ana cheng nalai je. Amaho jong chu Abram toh kitepna neiya thakhat a pangkhom ahiuve. Abram chu a inkopa gal hingin akai tauve ti ajahdoh phat in, galbol kihil themsa cheh a insunga pengden mihem 318 amatah in alamkai jin, Dan geijin aga nungdel peh in ahi. Janin ama le asohten amaho chu adelkhum uvin, ano cheh soh kei uvin, Damascus khopi niso lama Hobah chan geijin aga delpeh uvin ahi. Hiti aman thilkeu jouse jong a inkopa Lot jong athilkeu chengse toh numei ho ahiuvin, mipi ahiuvin, abonchan ahin nungpui soh tai. Abram in Chedorlaomer le apankhompi leng ho agajo a hung kile lam chun Sodom lengpan, lengpa phaicham kiti Save phaicham a chun alamto dingin ahunge. Salem lengpa Melchizedek chun changlhah le lengpi tui ahin pohpeh e. Ama hi Pathen chungnungpen thempu a pang ahi. Hijeh chun aman Abram chu phatthei aboh in hitin aseije. Van le leiset hin phutdoh a Pathen chungnungpen koma Abram phatthei boh chang hen. Chujongle nagalte nakhut luma lousah a Pathen chungnungpen jong nunnom hen ati. Chuin Abram in Melchizedek chu thil jousea konin hop soma hop khat khat apesoh keije. Hichun Sodom lengpan Abram jah a, thilkeu ho chu kilah paijin lang, miho chu neinungpeh tan atile Abram in jong Sodom lengpa jah a chun, van le leiset hin phutdoh Pakai Pathen chungnungpen koma kakhut katunsah ahitai. Patse jang khatcha hihen lang keng chot khao jeng cha hijongle, nang thil kiti popo khatcha kalah louhel ding ahi. Nangman Abram kahaodohsah tai, tia nasei thei louna dingin, gollhang hon anehdoh uleh kalhonpi hon akilah u tilou. Keiman imacha ding katipoi. Aner le Eshkol chule Mamre in vang ama ama chan ding dol cheh kilah uhen ati. Hicheng thilsoh nung hin Abram in mu anei patnin ahenga Pakai thusei ahung lhungin hitin aseije. Abram, kicha hih in, keima nalumdal kahin, kipaman jong atama tam nachan ding ahi ati. Ahinla Abram chun, O Pakai ka Pathen, ipi dinga kei ipi neipeh ding ham? Ajeh chu kei la cha neilouvin kahi ti ding jengin, chule ka insunga kagoulou ding jong hi Damascus khoa Eliezer chu hung hiding ahibouve ati. Abram in hitin jong ati, Vetan, nangman chikhai ding la neipepon. Hijeh chun hin vetan, ka insung bolam khat in kagou alo ding ahi ati. Hichun vetan, ahenga Pakai thusei ahung lhung peijin hitin aseije. Hichepa chun nagou alo deh lou ding ahi. Nangma taiguiya pengmong khat in nagou alo ding ahibouve atin, chuin polama ahin puidoh in, vanlam vetemin chule ajat nasim jou na am, ahsite khu simin ati. Hichun ajah a, nason nachilhah jong hitobang khu hung hiding ahiuve atipeh e. Chuphat in aman jong Pakaiya tahsanna dettah in aneitan ahile, hichu ama dingin dihchannan akisimpeh tai. Chujouvin aman ajah a, hiche gam hi nalo dingin napenge, tia Chaldea gama Ur khopia kona nangma nahin puidoh a Pakai chu keima kahi, atin ahile, aman jong, O Pakai ka Pathen, hiche hi kalo ding ahi, ti ipia iti kahetdoh ding ham, ati. Hijeh chun aman jong ajah a, bongla kum 3 lhingsa khat le kella kum 3 lhingsa khat toh, kelngoi chal kum 3 lhingsa khat toh, chule vahui nou khat le vapal nou khat toh kahenga hin choitan, atipeh e. Chuphat in aman hichengse chu abonchan akaikhom in, athat in, ahapsat cheh in, ahaplang tun ajam cheh in, vachate ni vang chu asem keh poi, ahin muthong hiche salong chung dunga chun ahung touvin ahile, Abram in adel mangmang in ahi. Nisa alhum suh teltul khun Abram chu nguijen chun tah in imut sot ahin phan. Chujongle vetan, tijat umtah muthim lhangkhal ahung jingin, amapa chu ahin jinkhum tai. Chutah chun aman Abram jah a, nason nachilhahte chu agamsung hilou hel khat a kholtham a gapang ding ahiuve ti hi kichen tah in kihet tan. Soh a gapang ding u, kum 400 sung a mi bolgenthei thoh a ga um ding ahiuve. Hijongle keiman aga soh channau nam mite chunga thu kahin tan ding. Hiche joule chun amaho nei le gou thalhingset a hung doh ding ahiuve. Nangman vang lungmong sel a, napate heng najot ding, nateh thei a kivui ding nahi bouve. Chule amaho hi khang li lhin phat le hikoma hung kile kit ding ahiuve. Ajeh chu tuchan gei hin Amor mite khan gitlouna kichai hih laije, ati.